Kəçəli nəğıl. Qıləy hestbı, qıləy nıbı. Qıləy Fati xalə hestbı. Çəy qılə kəçələ zoəş hestbı. Imon jimonədə koro kəşe səpe çı kəçəli peşə ezım həvate əbi. Ezım əhvati, cılmə nun əstəni. Əvəy deştənənə əhə. İ ruj kəçəlicon dəjə. Votışi ki, nənə, həni ezım ni bəhvatem. Bəmı 1 manot pul bıdə. Bo ıştəno savdo korəti bəkardem. Nənə kəçəlış xoyon kuyə, votışi ki, tı savdo korəti nibəznış karde. Bışi ıştə ezımə şələ bəhvat, ıştə nimə cılmə nuni bıstən. Kəçəl ıştə sıxaniku nıqarde. Orəxnə nənə tovədə mande. Bə kəçəliş 1 manot pul do. Kəçəli pulış peqəte, şı bə vıjor. Nəvəy, vıjorədə çiy bıstəno bəhvato. Nıznəşe pəydo karde. Orəx tovədə mande i dizəş mos sə, qıləy keçə, qıləyən seynə. Tojəş səbe ım mos, bə vıjor qəvə-quvə eqıni. Kəçəli xəbər səy, ım çı məsələ? Votışone ki, poşto çı vıjoriku dəbəvarde. Vıjori odəmon şin bə poşto sə bıjənon. Kəçəli mostə dizəş noy bə sə, şı bə poşto nav. Vıjoriku beşəcəğın vindeşe poşto omedə. Dastonış dizəku peqəte, bə poşto sə jə. Mostə dizə eqıni arşiyə. Kəçəl kuy pəşmon bə kə oqarde. Nənə xəbəş sə, çı əhvolote ım? Votışe, nənə, bəştı sə bıqardım. İ dizə mostım sə bə vıjorədə. Tojə nıştə bim bəhvatım, votışone poşto omedə, çı vıjoriku dəvardedə. Az əşim, de mostə dizə bə poşto sə bıjənom. Mostə dizə eqıni arşiyə, mostən vılo bı. Nənə kəçəlış iyən kuyə, votışe ki, maşki bəşi ıştə ezımi bəhvateş. Kəçəli votışe ki, nənə, marde este ezım həvate ni. Bəmı 1 manatən pul bıdə. Mılxəs, bo maşkinəro nənəku 1 manatış sə, şı bə vıjor. Vıjorədə boə həvatedəbin. İ xımbış boə sə. Tojəş xınqi qəv oj kardəbe boə bəhvato, votışone ki, iyən poşto omedə. Kəçəliyən çı xınqi oj karde vırəş de dasti qəte. Şı bə poşto sə bıjəno. Xımbi dəvastə tərəfış dastiku vədo. Xınqədə boə umjən vo hestbı. Boə vılo bı, cəmatış vi karde. Bə kəçəlişon dısti jə, kəçəli de curi ıştənış rosne bəkə. Əhvalotiş bo ıştə nənə qəpış jə. Nənə tikə nıfınış karde, bə kəçəliş vote: Maşki bəşiş ıştə ezımi bəhvateş. Vəse, ənə bə dasti dəğandemon. Tı savdo bıkə niş. Kəçəli bə nənəş lovə karde. 1 manatışən pul sə. Im 1 manatışən peqəte, şı bə vıjor. Kəçəl çiç nəvəy vıjorədə çiy bıstəno bəhvato. Nıznəşe pəydo karde. Orəx tovədə mande qıləy ğazış sə. Isət bəşmə çiku xəbə bıdəm, çı vəziriku. Çı keşvəri poşto ənə xəbədə bə vəziri kə ğonəğ oməbı. Vəziri qujdış pəydo nıznə karde. Orəx bə ğaz həvatə kəçəli rast omə. Votışe: Kəçəl, ğazi bə çan həvatedəş? Votışe: Bə manati nim. Vəziri de zu 8 kopikış doy bə kəçəli. Ğazış çəyku sə. Kəçəl kuy pəşmon şı bə kə. Nənə votışe: Kəçəl, həni çiç bə bə tı? Votışe ki, nənə, çımı koy xəbə məstən. Azım şanqo bə co vırə bəşım, mıni helo məkəş. Kəçəl şanqo şı, çı vəziri polo patə vırəku niyon bı. Vəziri jeni xorəkış ozo karde, xorəkış bə ğızlə ğabe karde. Çı kiyəsəku beşeşe ki, vəziri van bıkə. Kəçəl çoyi dik vaşte, çı vəziri jeni çiçış patə bı, ğabımıjənə peqətışe, vardışe bəştə kə. Votışe: Nənə, Xıdo həni doə bəmə. Hiç vırədə oşko məkə, qədə-qədə çı ğızlə ğabonədə bəhvatemon. Bəşmə çikiku xəbə bıdəm, çı jeniku. Jeni votışe: Vəzir, xorək ozo bə. Jen omə xorəki bobə, vindeşe ki, nə ğabe, nə xorəke. Poşto şanım şanqo tələkəy bə ro dəğande. Vəziri jen de dardi zəlil bı, marde. Vəzirən dardiku ğoym xəvətış karde. Vəziri yolə kinə votışe ki, dədəmə, azım dızdi bəpe pəydo bıkəm. Dədə icazəş doy bəştə kinə. Kəçələn har ruj çı vəziri kəy əhvoloti xəbə əzıni ki, bızıno dızdi barədə çiç votedən ımon. Kəçəli vıjorədə çı vəziri yolə kinəş bə dast varde. Əvış varde bəştə kə. 2 sor zirzəmiyədəş oqəte. Kəçəli dı qılə çı ım kinədə zoəş bı. Vəziri vinde kinə 2 sori qin bə. Qıləyş dəvəvonış varde bə kə. Bəyış xəyli ğızılə ğav doy. Bə dəvəvonış vote ki, tı bınə vil bə vil. Qasbu çı ğabonku sorəxı karde. Dəvəvonən ğav həvate-həvate omə beşe bə Kəçəli kə. Kəçə kədən nıbı. Kəçəli nənə çı ğabonədəş doy dəqış karde. Bə ım dəmədə Kəçə omə pəydo bı. Votışe ki, dəvəvon, çımı nənə detı kamə ğabış dəqış kardə. Boşəmon, bo tonı həniyə ğab pəydo bəkam. Kəçə beşe bə bon. Çəyış qılə 10 sor peqəte, eğanışe bə dəvəvoni sə. Dəvəvonış kışte. Dəvəşən obırne. Dəmande çəy qujdi qədə-qədə harde. İ ruj vəziri kinə bə Kəçəli nənə lovəş karde. Votışe ki, piyəjen, Kəçə iyo ni. Tı ve ko kardedəş, mıni çoyi bekə, ko bıkə. Kəçə omedə dəbənış iyo. Im jeni Kəçəli nənəş bə dast əğande. Çı Kəçəli nənəku bə niyoni ıştə penc anqıştəş jə bə xuni. Kəçəli bəş nışon karde, tılə. Kəçə bə ım vaxti omə. Votışe, nənə, jen kıve? Nənə votışe, balə, jen tılə beşe şə. Kəçə nəvəy ki, omuto, jeni çı nışonış bə kə. Vinişe, bəş nışonış jə. Kəçəliyən i vedrə xunış peqəte, 39 qılə kəş nişon jə. De Kəçəli kəy bı 40 qılə. Vəziri kinə oməy bə ıştə dədəş vote ki, dədə, mande vaxt ni. Dızdım pəydo kardə, odəmışım peqəte. Oməy vindışone, Kəçəli jiyə diyədə bə 40 qılə kəy nışon jə bə. Xəbəşon sə, ım çı sıre ki, 40 qılə kəy nışonine? Kəçəl vote, çı kujə dəvi jıqoy. Imon ku pəşimon, oqardım bə ıştə kə. Vəziri rukə kinə votışe, dədə, bə mı icazə bıdə. Az dızdi pəydo bəkardem. Vəziri bə kinəş icazə doy. Kinə şı bə vıjor. Bə ım dəmədə Kəçəli kinəş bə dast varde. Kəçəli votışe, kinə, boşəmon bə hərəmxonə. Şin bə hərəmxonə, Kəçəl iyo bə han şı. Kinə çı Kəçəli bıği i paş toşəy, tıləy. Kəçəl haniku peybə, vindışe kinəni. Bə ovəynəş diyə karde, vindışe əhuye, bıği i poə toşə bə. Kinə toşəşe şə. Kəçəli ım hərəmxonəku 39 kəsi bıği i paş toşə. Bı 40 kəs. Kinə şı bə dədəş xəbə doy. Oməyn, ım vırəşon qəte. Dəşin bə dılə. Vindışone 40 nəfəri bıği i tərəfo toşə bə. Xəbəşon sə. Ay cəmat, bə şımə çiç bə, çı ozo dərəsə? Imi diyə karde bə çəy bıği, əy diyə karde bə çımi bıği, mot mande. Vəzir çoyo beşe, şı bə ıştə kə. Tikəy dəvarde, vəziri piyəşe boştəno, jen bıstəno. Kəçəli ım xəbəş məsəy, bə ıştə nənəş vote, nənə, vəziri jen bəvarde. E hanə, vəzir oməy bıvotış ki, çımı kinə əhdış kardə, mıştəri beşe, həmon saatədə mıni bıdə. Bə ım dəmədə vəzir omə beşe bə piyəjeni kə, vindışe rostiyən, qılə kinə iyo heste. Xəbəş sə piyəjeniku ki, kinə çı kiye? Piyəjeniyən votışe ki, balə, çımıne. Əncəx nıkomi mardə əhdış kardə. Nənə, mıni bə ki doy, həmonə ruji bıdə. Vəziri votışe, piyəjen, bəştı sə bıqardım. Isət şedəm, bomem, əy bəvardem. Vəziri vəyəş bino karde, oməy kinə bobə. Kinə bə ıştə nənəş vote ki, nənə, i tumən neme, i qılə vişə jiyə, i qılən astə əvon çımı kinəron bə hiç kəsi mədəş. Bəli, kinəşon penşande bə aspi, bardışone bə vəziri kə. Vəzir şanqo xonədə dinc nımande. Kəçəli i lətə molış peqəte, qıləy darzə. Dəmande bo dute ki, vaxt dəvardo. Votışe, vəzir, tı lap məvindəkiş bən ki. Qasbi cəmat pencəku diyə kardedə. Cəmat bəəte, az ıştı, tı çımı. Vəziri vinde ki, kinə ağılmandə qəp jəydə. Qıləy balışış no, şı bə han. Kəçəl rəy-rəy tumə qəvış hoş karde. Çı vəziri çanqı-puş dəvaste. Çəy andımış de astə poə paş karde, nemekış peşande. Kəçəli vəzmədə sıvı ğıymətədə bo çiçi hesbı kırnişe bə ıştə kə. Maşki cəmati çanədə çəşış karde, vəzir haniku penıbə. Orəx tovədə mande, omən diyəşon karde, vindışone ki, vəziri çanq-poy dəvastə bə, ancə bə, çəy jenışonən bardə. Bə ım dəmədə Kəçəli dastış pezışkə olatış təkarde. Oməy çım kəybəku dəvarde. Xoşro vindışe təbibi dəvardedə, votışe, pezışk, iyo qılə noxəşin heste, zəhmət nıbo i kərə bəy diyə bıkə. Bıznəmon çı iloj lozime. Kəçəl dəşe bə dılə. Vəziri vindışe şanqonəni ancə kəs ım odəme. Vəziri dastış dıroz karde bə poştro. Piyəşe bıvoto ki, ım şanqo ım odəmi mınış ancə. Poştroş nıznə sərosne. Poştro xəbəş sə, əv çiç votedə? Kəçəli votışe ki, votedə az çokə təbibim, əy rə çok bəkardem. Kəçəli de poştro raynoməş baste ki, çı rujədə ıştı vəziri çok bəkardem. Iştənən ıştı boğədə. Vəzir ışın do, Kəçəli bardışe bə poştro boğ. Kəçəli 39 ruj bə vəziri himayətış karde, çokış kardeyə. 40-minə ruji votışe: Vəzir, ımruj poştro boştı vinde bome. Tıni dənışande lozime. Kəçəli i tonış ov qılvoniye. Vəzirış təkon doy bə ovi dılə. Vəzir sute bı ovi dılədə. Jiyəş dəğande bə vəziri qıy, əvış pepışte bə tuyə doy. Şe boği bələsə mande. Bə ım dəmədə poştı omə, səlomış doy, voteşe vəzir çoknəye? Kəçəle voteşe çoke, bovə kardedəniş, əve tuyə qılə hardedə. Kəçəle voteşe ki, çəy conım şıştə, bo toromən ovnə, ıştə coni bışışt, peşoy osə bəğandeş. Poştı ıştə olatınış hevate. Şe çı vəziri tono, vindeşe vəzir poşt kardə bə. Pepıştə bə, bə tuyə doy. Oqarde olatın tam bıkə, vindeşe təbibi olatınış peqətə şo doə. Kəçəl rəsə bə kə, ıştə pəsə pustış eqordne bə ıştə kə. Oməy çı poştı boği vəyku dəvardiyədə poştı helış karde. Kəçəl, iyo boy. Kəçəl omə, poştı vote, bışi i dəs olat çımı kəyku bıstən, buyə bomono. Kəçəl şı, i dəs olatış sə, ımışən barde bəştə kə. Poştı şəvi i nimədə şı bəştə kə, mətəl mande, nıznəşe dızd kiye. Co poştı xəbəş vığande bə poştısə ki, ar bıbu bə poştı ki, ıştə keşvərdə dızdi zındəni pəydo karde. Kəçəli ım sıxanış məsə, həmonə saatədə qıləy pəsə pustış pəydo karde. Qıləyşən sondoq sə. Bə pəsə pustış anqıl karde zınqıro. Faytonış bə kırə qəte. Şı bə qılə poştı keşvər. Xəbəş sə poştı rod kom vırədə. Qıləy piyəjeniş pəydo karde. Votışe ki, piyəjen, mıni dənə bım sondoq. Bə tı dı qılə ğızıl bədom. Poştıku icazə bıstən, sondoxi bıvə çı poştı həmumədə bınə. Dımı koye nıbu həni. Piyəjeni Kəçəlış bə sondoq dəno, poştıkuş icazə sə. Bardışe noşe çəy həmumədə. Poştı ayinə şəvi oməy bə həmum bo dənışte. İ tiyon ovışe karde bəştə sə, Kəçəl çı sondoxu beşe, ıştənış oşande. Poştı ımış vinde pelarzə. Tarsiku se kərə bismillah vote, ıştənış qin karde. Kəçəli votışe, az Əzroilim, oməm ıştı coni bıstənom. Poştı ləvaş karde ki, bəmı ənə icazə bıdə, bışım ıştə vəsiyyəti bıkəm, çəğın çiçi pidəb de mı bıkə. Kəçəl vote, Əzroiliku vaxt ni bəbı, az oməm ıştı coni bıstənom. Kəçəli poştış dəğande bə sondoq, çəy qəvış jə. Sondoxış no bə fayton, oməy bəştə vil. Çı Kəçəli bə vilədə poştı cəlışə bəştə məxluği. Ay çımı cəmat, ki dızde, beşo bə ojko. Iştə kinə doydən bə. Kəçəl şı poştı tono, votışe ki, dızd azim. Poştı bovəş nıkarde, votışe ki, tinədə dızd beni bəşe. Kəçəli sondoxış bə arə varde, votışe, ha poşto, ıştısə filon poşto xəbəş vığandəbe ki, ar bıbu bə poşto, ıştə məholədə zınedəni dızdi pəydo karde. Sondoxi qəvış oj karde. Poşto vindışe rostiyən əv poşto sondoxi dılədə. Bəvədə poşto bovəş karde. Iştə kinəş doy bə Kəçəli, vəzirətişən doy bə. Im əhvolo çı 1 manotiku oməy bə ım vırə rəsə.